Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿы» хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Аԥснатәылахьчара аминистрра анапхгареи аусбарҭақәа реиҳабацәеи архәҭақәа рҟны агәаҭарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит. Дара аҭааит арратә ԥшыхәцәа русбарҭа. Хаҭала атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иагәеиҭон урҭ рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аруаа сынтәатәи аамҭа иалагӡаны имҩаԥыргараны иҟоу адҵақәа зегьы шьақәирӷәӷәахьеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Убри инақәыршәаноуп уажәы архәҭақәа рҿы агәаҭарақәа зымҩаԥырго, урҭ рхықәкы, аруаа рыбзазашьеи рматериал-техникатә еиқәыршәареи рыкрыфарачара аиҿкаашьеи реиӷьтәразы ауснагӡатәқәа рыдкылара ауп. Арра ԥшыхәратә усбарҭаҟны убасгьы ирымоуп арратә автомашьынақәеи атанкқәеи. Дара зегьы ианаҭаххо аамҭазы аус дыруны, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵанагӡара иазыхиоуп. Хаҭала аминистр Владимир Ануа игәеиҭеит рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Араҟа ҿыц арра маҵзура ашҟа инарыԥхьаз рырратә дыррақәа реизырҳара рнапы алакуп афицарцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым Урыстәылатәи арратә академиақәеи Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭеи ирылгахьоу. Архәҭаҟны ибзианы еиҿкаауп аҽазыҟаҵарҭақәеи иара убасгьы рыԥсы ахьыршьо аҭыԥқәеи. Абарҭ аҭагылазаашьа ишҳалшо ала, арра зхызго, ауалԥшьа назыгӡо рцәырҭақәагьы абра ирышьҭаларҭоуп, ишыжәбо ала. Иаҭаху зегьы шақәнаго, ишҳалшо ала, ҳцхыраарала, ҳаиҳабацәа рыла, ишҳалшо ала инаҳагӡоит зегьы. Ирыхәап ҳәа, рҭагылазаашьа еиҳа имариахап ҳәа, иманшәалахап ҳәа рышьҭаларҭа. Излашәырхәо араҟа? Амҿыла ишҳалшо ала иҭагылоуп, иара афымцатә ала иааиуа иҭагылоуп, ус амҿы ааҳгоит аӡынра, убыс амҿы еиқәҵаны иҳарԥхоит ауалԥшьа назыгӡо солдатцәа рзыҳәан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа инҭкааны иҭырҵаауан аԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡо рырратә шәҟәқәа рҭагылазаашьа. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра азыҟарҵон амедицинатә ҟәша аусушьа. Ари азҵаара уажәы акыр ихадоуп, избанзар ачымазара ҿкы макьана ареспубликаҿы иҟоуп. Амедицинатә ҭыԥ еиқәыршәоуп зда ԥсыхәа ыҟам ахәшәқәа рыла. Архәҭаҿы абџьари аџьаԥҳани иахьырхәҭоу аҭыԥ аҟны иҵәахуп. Уахь аӡәгьы дзыҩналаӡом, уи азы аҭакԥхықәра зду афицарцәа рнаҩс. Иааидкыланы иуҳәозар, хар амаӡам ҳәа зуҳәартә иҟоуп. Ибзианы изуҳәартә еиԥш иҟаларц азыҳәаны убри ауп абри ҳа ҳныҟәара иахьа изызку. Иаҳбаз иԥсахтәу, инахатәу, иаахатәу иаҟаӡам. Зегьы ҳамч ақәхоит, инаҳагӡароуп. Иҟоу аҿар, ашьаҟауаа, ҳахьразҵаауа ирҳәо убри ауп, иаҳгәаԥхоит. Ҳҳәынҭқарра, ҳадгьыл, ҳауаажәлар рыхьчара пату ақәҳҵоит, иаҳҭахноуп ҳшааз арра. Ара аӡәгьы мчыла ҳааникылаӡом, аӡәгьы мчылагьы ҳарыҟаҵаӡом. Зегьы иҳахәҭоу ҟаҳҵоит, иахьаҭаху ҳаицхыраауеит. Аӡәи-аӡәи ианаҭаху аамҭа азыҳәан ҳаибаԥсахуеит, ҳаидгылоит ҳәа аҩыза ацәажәароуп. Агьырахьы ирхагылақәоу афицерцәа, командирцәа, азыҟаҵацәа, абра уахәаԥшуазар, 90 процент рҟынӡа аҵара, арра аҵара иалгақәахьоуп ари аучилишьчеқәа, ари академиақәа, ари узеигәырӷьаша усны иҟоуп. Избан акәзар, ԥшьышықәса, хәышықәса иара аганахьала аниом-ариом аҵара зҵаз иаразнак уаницәажәо, уанидгыло, акомандақәа аныҟаиҵо, иаразнак иубартә иҟоуп дшазыҟаҵо. Абас ала иҟоуп абра ҳахьыҟоу. Абас ала иҟоуп иара егьырҭ ачастқәа ҳахьаазгьы еиҭа ҳнеиран ҳахьыҟоу. Иаҳдыруеит иҟоу дзусҭоу, дзылгахьоу, дшалгахьоу, ихарактеристикагьы ицны даауеит ианаауа. Иахьа ацәажәарақәак аҟазар ауеит, ԥыхьа иааз уажә иҟам, уажә иааз ушьҭан иҟам ҳәа. Аԥсҭазаара цоит аԥхьаҟа, еиӷьымхозар еицәахаӡом. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы иаԥҵоу акомиссиа ахаҭарнакцәа убасгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит ареспубликатә арратә комиссариат аҟны. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аԥшыхәцәа русбарҭа еиҿкаан 2013 шықәса рзы. Убри аахыс дара руалԥшьа шынарыгӡац инарыгӡоит, амала дара инарыгӡо аусқәа зегьы амаӡа рыҵоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган Бедиа адгьылҳәазара иазкыз аилатәара мҩаԥылгеит. Уаҟа иалацәажәеит Бедиеи Тҟәарчали еимаздо аамҭалатәи амҩа азырхиаразы иҟаҵатәу ауснагӡатәқәа. Иара убас иазааҭгылеит ари аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны зҭагылазаашьа уадаҩхаз аҭаацәарақәа иарбан цхыраароу ирыҭаху. Аилатәара иалахәын Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба, аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара аиҳабы Гәырам Ҳаразиа. Ари азҵаара аӡбаразы иазԥхьагәаҭоу аусурақәа дырзааҭгылеит адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Адамыр Аҳәба. Азҵаарақәа иқәгылоуп, иӡбатәуп, иаша азыҳәан, сара иҟоу аҭагылазаашьа еилкаауп. Раԥхьаӡа иргыланы аӡы ааҩгатәуп, абри адгьыл иҳәазо, урҭ аанкылара зуеит, аҵыхәанӡа аанкылара цәгьоуп, аиашазы, аха иаҳа, нас, аӡы авымгакәа ирласны адгьыл иҵегь иҳәазо иалагоит. Нас ари ақыҭауаа, ақыҭа аҟынтәи аума, арахь қыҭак арахь инхаз иакәшан имцарц азыҳәа иӡбоуп аамҭалатәи амҩа аҟаҵара. Аамҭалатәи амҩа, нас ацҳақәа ҩба ҟаҵатәуп, аӡы, аӡнырцә ииагатәуп амҩа, иахьатәиала уаҳа арахьтәи аганахьала ҟаҵашьа амаӡам. Апроблема аӡбаразы аусурақәа шәанбарылаго? Апроблема аӡбаразы аусурақәа ҳалагахьеит уҳәар ауеит, избанзар уа, нас, аҭагылазаашьа есымшатәи азгәаҭара азыҳәан амаиакқәа ргылан иоуп, ҳахәаԥшуеит уажәы иаарласны, уахь аҭыхрақәа аҭаххоит, агеологиа аҟаҵара аҭаххоит, уигьы, нас, иахьа ҳазлеицәажәаз ала, уахьгьы аспециалистцәа дәықәцаны урҭгьы ахәаԥшыртә, нас, уигьы амш бзиахароуп, амш бзиамхакәа узалагаӡом урҭ рҩызцәа аусқәа амҩаԥгаразы. Ишдыру еиԥш, ари амчыбжь азы ашколқәа рҿы аиҵбыратә классқәа рзы аҵаратә процесс хацыркхеит. Арҭ амшқәа ирылагӡаны, акымкәа ҳҭыхратә гәыԥқәа ашколқәа ирҭаахьеит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҿы ҳкорреспондентцәа еилыркаауан нап зырку аҵаратә процесс асанитартә нормақәа иахьынӡарықәшәо. Акарантин ашьҭахь ашкол ахь аныҟәара иалагаз дыруаӡәкуп актәи А акласс аҵаҩы Салима Адлеиԥҳа. Аӡӷаб хәыҷы лажәа мроукәа иҳалҳәеит, иарбан нбану уажәы изхысуа. Анбан, ашьҭыбжь, акьыԥхьура, ы аду, ы ахәыҷы, анапылаиура, ы аду, ы ахәыҷы. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ари акласс маҷуп, зынӡа хәҩык роуп иҟоу. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аӡә дагын. Арҵаҩы иазгәалҭоит акарантин иахҟьаны ахәыҷқәа рдыррақәа шыԥсыҽхаз. Шәаҳәарада, иԥсыҽхеит. Ари актәи акласс ҳара онлайн ҳәа уи ҳа ҳҟаҳҵаӡомызт. Ус аҩны ҭаацәа ирыдын, ахәыҷқәа анбанқәа дырҵар, аха ара ашкол аҿы ишырҵо еиԥш аҩны уи аҩыза алаӡом. Апрограмма ԥсыхәа ахьынӡамоу, ҩ-сааҭк ахьамаз сааҭк ахь ииаганы, х-сааҭк змаз ҩ-сааҭк рыла иҭагӡаны, ахәыҷқәа ностальгимыр ааԥсакәа, абас иркьаҿны, даара иркьаҿны иҟаҳҵеит аплан. Аҩбатәи А акласс аҵаҩы Наала Аргәынԥҳа иҳалҳәеит лырҵаҩи лҩызцәеи шыгәхьаалгоз, убри аҟнытә ашкол ахь ианца дшеигәырӷьаз. Сара ашкол ахь сҭахын. Избанзар, Асмаҭ Џьураиԥҳа дысҭахын, Арнела, Асмаҭ, Илона, зегьы сара сҩызцәа. Апандемиа иаланагалаз аԥҟарақәа инарықәыршәаны аклассқәа рҿы анапрыцқьагақәеи антисептикқәеи ықәгылоуп. Урҭ рхархәара шаҭаху ахәыҷқәа иргәалазыршәо асахьақәеи аҩырақәеи аҭыӡқәа рҿы икыдуп. Аперемена анаалга, схы иасырхәоит, антисептик ҟасҵоит, асалфеткақәа рыла снапқәа срыцқьоит. Са схаҭа издыруеит. Арҵаҩцәа ракәзар, ирҳәоит ахәыҷқәа ахыхьчагатә маҭәахәқәа рхы иадырхәаларц шыргәаладыршәо. Иаҭаху зегь ҟаҳҵоит, иҳамоуп антисептикқәа, салфеткақәа, зегь рымоуп, ахәыҷқәа иааргоит дара. Ираҳҳәоит апеременақәа рҿы рнапқәа дрыцқьаларц, аклассгьы еилҳаргоит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ аҩналарҭаҿы антисептикқәа ықәгылоуп, иара убас ашьыжь ахәыҷқәа анааиуа ршора ршәоит. Сара ара 9 рыбжа рзы ара соуп, ахәыҷқәа анааиуа ҳарԥылоит, рнапы ишақәнаго антисептикқәа ақәаҳтәоит, ршора ҳшәоит. Убыс ауп зегь гәаҭаны ишыҩнаҳажьло ашкол. Мап, аӡәгьы даҟаӡам, зегьы ишақәнаго ршорақәа. Ашкол акрыфарҭа аус ауӡом, аха ахәыҷқәа аурокқәа рыбжьара аԥсшьара аамҭазы акы инацҳауеит. Аҵараҟәша аиҳабыра, ақалақь ахадара дара рхарџьала иаарҭиуеит абулочкақәа, абас аселлофанқәа ирҭыҵны, асок хәыҷқәа ихшаны ираҳҭоит. Анҭ имаауа ахәыҷқәа, нас, зегь рыцыԥхьаӡа имаауа ахәыҷқәа ртәы иаанхо, нас иҵегьы зегь иреиҵбу аклассқәа, актәи акласс, азыҟаҵаратә классқәа, нас иаанхо урҭгьы ихшаны ираҳҭоит, есыҽны иааргоит. Аԥхьа хымш ҳәоуп рҳәахьан, аха иахьагьы ҳзааргеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Ҭаацәагьы ргәы иахәоит ахәыҷқәа, ҽазныкгьы исҳәоит, ахәыҷқәа даара ибзиа ибаны ирыдыркылоит, хәыда-ԥсада, насгьы иара хааны иҟаҵоуп. Амш цәгьақәа раан ихадоуп ахәыҷқәа ахьҭа иамкырц. Ари ашкол акласстә уадақәа рҿы афымца лашаратә рԥхагақәа гылоуп, урҭ роуп аклассқәа зырԥхо. Афымцатә рԥхагақәа роуп иҳамоу. Аклассқәа зехьынџьара нас уи ахьҭа иакыҵәҟьартә иаҟаӡам. Убри зны-зынла алашара анаадырцәо ауп, сааҭк, сааҭ бжакагьы. Аха ус ахьҭа иакыҵәҟьартә ахәыҷқәа ирзымычҳауа аҟынӡа уи ҳамаӡам, аԥхара ҩноуп. Уи аганахьала апроблема ду ҳәагьы аҟаӡам. Иахьатәи аамҭазы иаҳа афымца лашара иамоу апроблемақәагьы шыҟоу ҳбоит, аха макьана ахәыҷқәа ахьҭа иҳакыртә ҳаҟаӡам, аус ҳуеит. Мышқәак раԥхьа аиҵбыратә классқәа рҵара еиҭах ацдыркит, иааиуа амчыбжь азы аиҳабыратә классқәагьы дәықәлоит, аха урҭ реихшараан ауадаҩрақәа ҳазцәырҵуеит ҳәа азгәеиҭеит адиректор. Ашкол нас аиҭашьақәыргылара аҭахуп иӷәӷәаны. Уи зҵаара дуӡӡоуп, аха уажәы нас егьырҭ ахәыҷқәа ахәбатәи акласс инаркны рҿаархара зегьы абас аӡәаӡәала иҳартәар ами хазы-хазы, апартақәа хәыҷык ҳацәмаҷхар ҟалоит. Уажә арагьы ижәбеит иахьҭышәхуаз, ишақәнаго, иара ишҳәо ала, апартеи апартеи рыбжьара метраки бжаки, метраки бжаки бжьаҵаны, ариадқәа рахьгьы ус аӡәаӡәала итәоуп. Аха аиҳабыратә классқәа рҟны хәыҷык иаҳцәыуадаҩхар ҟалап, апартақәа ҳацәмаҷхо. Аклассикатә ҵареи адистанциатә ҵареи узеидкылом, аҵаҩы ашкол аҿоуп адыррақәа ахьиоуа ҳәа азгәеиҭеит Ахра Бигәаа. Аҵаратә план ишақәнаго ала, имҩаԥаҳгоит, арҵаҩцәа аус рур рҭахуп зегьы. 65 шықәса инахысхьоу хҩык ауаа ҳамоуп, убырҭгьы ақьаад рнапы анрынҳарҵеит, ирҩит, аусура ишақәшаҳаҭу ишырҭаху ала. Аус рур рҭахуп. Ахәыҷқәагьы акыраамҭа ҵуеит, нас ижәдыруеит зегьы, ашкол ахь имааижьҭеи игәхьааргоит, рырҵаҩцәа гәхьааргоит, рҩызцәа гәхьааргоит, аҵара рҵар рҭахуп. Егьи онлайн аҵара ҳәа ҳазҿыз уи сара арҵаҩгьы ҳасабала са сақәшаҳаҭӡам. Уи алҵшәа иҟанаҵо даара имаҷуп. Ҳхәыҷқәа зегьы иара иақәнаго атехникала еиқәшәаӡам. Егьыс ахәыҷы ашкол аҟны аҵара иҵароуп. Агәабзиара руаа зегьы, зегьы ҳзыргәаҟуа иоуп, арҵаҩцәагьы, аҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы зегьы ирҭахуп ахәыҷқәа ашкол аҟны аҵара рҵар, аус ҳур ҳҭахуп. Дара ҳшыгәхьаарго еиԥш, дара ҳхәыҷқәа ҳаргьы игәхьааҳгоит, шықәсык ҵуеит, нас уи ҵас ҳгәы ишаҭаху инеиужьны аус ҳамуижьҭеи. Аурок 40 минуҭ ицоит, ауроки ауроки рыбжьара ахәыҷқәа 10 минуҭк рыԥсы ршьоит, ахԥатәи аурок аамышьҭахь 15 минуҭ. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи Калдахәаратәи алицеи-интернатқәа ироуит 5000 рҵага шәҟәы. Уи ҳамҭак аҳасабала ирзыҟаиҵеит Москва ақалақь Ахадара аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аекспертцәа рассоциациа адепартамент аиҳабы, Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ицхырааҩ Ҭемур Габечиа. Ари раԥхьатәи цхыраароуп, ааԥынразгьы ҩаԥхьа даҽа убриаҟара рҵага шәҟәқәа раашьҭра ҳгәы иҭоуп, иҳәеит иара. Агәыҳалалратә цхыраарала арҭ ашәҟәқәа, Урыстәыла иҭрыжьыз арҵага шәҟәқәа есымша ҳазрыцҳан ҳара. Ари ашкол иҭоу аҵаҩцәа ирымаӡам уаҩыза аҭагылазаашьа, Урыстәыла иҭрыжьыз ашәҟәқәа зыхә ҳараку аахәаны рхәыҷы иҭан сентиабр 1 азын ашкол ахь иаашьҭра. Есымша абри ҳазгәаҟуан, ашәҟәқәа ҳаҩуан, иахьынӡалшоз, аҳәынҭқар иҳанаҭоз ала ианааҳхәоз ыҟан, хәба-хәба шәҟәы классцыԥхьаӡа, убригь маҭәарцыԥхьаӡа ҳахьӡаӡомызт, убри азыҳәан абри аҩыза агәыҳалалра ҟаҵаны ашәҟәқәа шәышкол иахәаша алхнагара азин шәымоуп анырҳәа, иашан, даараӡа ҳаигәырӷьеит. Ахәыҷы ашәҟәы наирбаны аҵара иумырҵозар, ус хҩылаала, ус иааркьаҿны иуҭо уи дыррахаӡом, иашан. Егьыс Аԥсны аҳәынҭқарра иҭнажьуа ашәҟәқәа аԥсуақәа рзыҳәан уи зегьы еиԥымкрада иҳамоуп, есымша гәыҵхас иҳамаз абар шаҟа шықәса абарҭ Урыстәыла иҭрыжьыз ҳапрограмма иақәшәо ашәҟәқәа ҳхәыҷқәа рыҭара алшара ахьҳауз азыҳәан даараӡа ҳа ҳзыҳәан ицхыраагӡа дууп, арҵаҩы иус аламаншәалоит, аҵаҩцәагьы иаҳа аҭакԥхықәрала иазнеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иахьа ҳааит Калдахәарантә, Калдахәара ашкол-интернат, ашәҟәқәа ахәыҷқәа рзыҳәан иҳауарц. Абра иҳадыргылоз ашәҟәқәа иалҳхыз ыҟоуп, аклассқәа, амаҭәарқәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа иалҳхқәаз ыҟоуп ашәҟәқәа. Алгебра ахәбатәи инаркны ажәбатәи аҿынӡа, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа, убарҭгьы ашәҟәқәа алаҳхит. Дара рхаҭабзиара бзиоуп, авторцәа иҳадыргыло, иҳауаз ыҟоуп, иаҳмоузгьы ыҟоуп. Аха хымԥада, иара уигьы гәахәара ҳнаҭоит, избанзар, ашәҟәқәа ара аамҭа ааиуеит, ирҿыцтәуп, авторцәа роума даҽакы, аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, абиблиотека ашәҟәқәа рҿыцра хымԥада иаҭахуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ироуит иҿыцу аӡынтәи амаҭәа ҷыдеи ашьхараҿы ацхыраара ҟазҵо аҟәшазы амыругақәеи. Зынӡа 35-к ыҟоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан аминистрра аусзуҩцәа рхы иадырхәаша. Урҭ раахәаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи аԥара азоужьын. Зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа алаҳәара ҟанаҵоит аӡхәыҵалаҩцәа шырҭаху ала. Ааԥхьара рырҭоит 25 шықәса зхыҵуа инаиркны 40 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аԥышәа змоу аҿар. Агәаҳәара змоу иадҵаларц рылшоит зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ашҟа, Аҟәа ақалақь, Диоскураа рыԥшаҳәа, есыҽны ашьыжь асааҭ 9 инаркны 18 сааҭ рҟынӡа абри аҭел аномер ахь: 121 22 17. Аԥснытәи ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа далахәуп Урыстәылатәи ателехәаԥшра актәи аканал ала ицо ашоу «Точь в точь». Арлахҿыхратә дырраҭара раԥхьатәи аҭыжьымҭаҿы Александр адунеи аҿы еицырдыруа амузыкант Реи Чарльз ибжьы ихаҵаны иаԥҵамҭақәа руак наигӡеит. Аԥсуа шәаҳәаҩы қәҿиара дула дықәгылеит, ахәаԥшцәа уи гәахәарыла ирыдыркылеит. Ажиури ахәшьара ҳаракы ирҭеит. Ари адырраҭара апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа идырбахоит 10 қәгыларак. Ҳара Александр Шьоуа анаҩстәи иқәгыларақәа рҿгьы ақәҿиара дуқәа изеиӷьаҳшьоит. Unchain my heart. Unchain my heart. Baby, let me be. Unchain my heart. Unchain my heart. Unchain my heart. 'Cause you don't care about me. Unchain my heart. Why leave me through a lot of misery when you don't care about the things for me? So unchain my heart, oh please, please set me free. I'm under your spell, like a man on the trance, baby. You know damn well that I don't stand a chance. So unchain my heart. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳҭнықалақь ауааԥсыра афымца мчыда ианхо, ианаанхогьы ыҟоуп. Абри аҩыза аҭагылазаашьаан ақалақьуаа афымца еимадарахь аҭел асра иалагоит, «Алашара» иахьыз аилкааразы. Уи аиҳагьы ирҭахуп ианыҟало раҳарц. Ҳкорреспондентцәа ирыман алшара аҭел иасуеи, урҭ аҭак рызҭои еибырҳәоз азыӡырҩразы. Алло, СОС. Доброе. Да, девочки, район рынка. Кабель повреждён. Аҟәа ақалақь афымца еимадара аусбарҭа адиспетчертә маҵзурахьы абас еиԥш ҵыхәаԥҵәарада аҭел иасуеит амш иалагӡаны. Иасуа зегьы ирымоу зҵаарак ауп, ианбаҟалои алашара? Афымца лашара ацәара иамоу амзызқәа еиуеиԥшым, урҭ раԥыхразы есыҽны аус руеит аспециалистцәа. Ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыра уи шеилыркаауагьы, алашара шаацәалак иаразнак афымцатә усбарҭахь аҭел асра иалагоит. Адиспетчертә маҵзураҿы рҽеиҭныԥсахло аус руеит ԥшьҩык аоператорцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Медеиа Ҳашԥҳа. Лара ари азанааҭ лнапы алакуижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Имӡакәа илҳәоит лусураҿы дшааԥсо, зны-зынла лусуратә мшы анҵәамҭазы лыбжьы анцогьы ҟалалоит. Аха ауааԥсырагьы еилылкаауеит. Иуадаҩуп аҳәара, мышкы иалагӡаны шаҟантә аҭел ашьҭыхра лықәшәо, акы ашьҭаҵаха лмоукәа, даҽакы абжьы гоит. Икаамеҭ ирацәаҩуп, дасу игәаҟуа зегь иасуеит. Ахьда иакыз, абла иакыз рҳәан еиԥш. Еиҳарак изыдҵало иарбан зҵаароу уажәазы? Абри аџьармыкьа ааигәара авариа иҟалаз, убриоуп изызҵаауа, нас аџьармыкьаҿы, иахьа аџьармыкьа аус ауеит, аус рзымуӡеит. Избанзар, алашара аӡам, нас ахьдоу. Убри азыҳәан ауп уажәы изасуа, даҽакы авариа ҳәа аӡам. Ҳа ҳгәыԥ, нас, Аелектрикцәа дара хаҭа аҷкәынцәа иҟазҵо ԥшьҩык ыҟоуп. Водитель дҳамоуп, вышка иақәтәоугьы дҳамоуп. Аусзуҩцәа аԥхасҭа ахьыҟалаз инеиаанӡа аоператор ҩаԥхьа ацәаҳәақәа шыԥҵәаз ала адырра нрылҭала ыҟоуп. Арҽеира знапы алаку специалистцәа ҭыԥк аҟынтә даҽа обиектк ахь ицар акәхоит. Имаҷым Аҟәа ақалақь афымцатә усбарҭа аусзуҩцәа зырҽеира иаҿу ацәаҳәақәа. Убас жәабран 18 уахынла асааҭ 4 рзы аџьармыкьа иахьаҵанакуа фымца лашарала ауааԥсыра еиқәзыршәо афымца цәаҳәақәа ԥхасҭахеит. Иаха асааҭ 4 шыҟаз уахынла, аџьармыкьа аганахь ицо ацәаҳәақәа мҩанызго ԥхасҭахеит, кабельтә ацәаҳәа. Аԥхьа Сухуми акы антә иаауаз, 10 киловольтк аазгоз ацәаҳәа ԥхасҭахеит. Уи шьжьымҭан аҭыԥ иқәаҳҵеит, уи нахыс ара РП-1 ҳәа иашьҭоуп, убри ахшарҭатә подстанциа абраантәи аџьармыкьа аганахь ицоз ацәаҳәа ԥхасҭаханы иоуп, аԥшаара ҳаҿуп иахьамоу, иахьыԥхасҭахаз. Уи ишаҳбо ала, дзыхҟьо арҭ амш цәгьақәа ахьҭа иҟалаз ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәахаз иахҟьаны ауп ҳәа ҳгәы иаанаго. Макьана иахьыԥхасҭахаз ҳкабель аахахьама, ҳамԥшаац, алабораториа гылоуп, ижәбоит, аусура ҳаҿуп. Иахшарҭатә подстанциа номер 1. Сухум акынтәи, ишиашоу, убра иаауеит ԥшь-фидерк, арантәи нас еихшаны, Џьармыкьахь ицома, Маиак ицома, ақалақь агәахь ицома, убрантәи иахшарҭатә ҭыԥуп. Иахьатәи аамҭазы аусбарҭа аспециалистцәа ирылшо зегь аҟаҵара иаҿуп ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш бааԥсқәеи урҭ ирыхҟьаны афымцамч иаиуз ақәыӷәӷәара инамаданы, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа русура дырӷәӷәеит. Анаплакы апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, мыругақәа ааха рмоурц азы, афымца еихшарҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәара шьҭыҵцыԥхьаӡа аамҭа-аамҭала идырцәо иалагоит. Ажьырныҳәа мза 6 рзы зыҩны идәылҵыз Аҟәа ақалақь аҿы инхо Альберт Екимиан иахьа уажәраанӡагьы ихабар ыҟаӡам. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит, иара дызбаз, мамзаргьы дахьыҟоу здыруа аҭел иасырц абарҭ аномерқәа рыла: 236 41 41, 120 20 95. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алаҳәара ҟанаҵоит иреиҳау аҵараиурҭаҟны аҩбатәи азанааҭ аиуразы адокументқәа рыдкылара ишалаго афымца енергетикеи афымца техникеи рхырхарҭала. Арзаҳалқәа рыдыркылоит аусура мшқәа раан ашьыжь асааҭ 10 инаркны 14 сааҭ рҟынӡа. Инарҭбаау аинформациа аилкааразы шәаҵаларц шәылшоит агроинженертә факультет адеканат ашҟа абри аҭел аномер ала: 235 10 11. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум анапхгарала иҭыҵуа ажурнал «Адырраҭара» 10-тәи аномер акьыԥхь абеит. Аханатә уи шәҟәыкны акәын ишҭыҵуаз, иагьеиднакылон ахырхарҭақәа зегьы. Уажәы ԥшьынтәуп ажурнал ҩ-хәҭакны иҭыҵуеижьҭеи агуманитартәи, аԥсабараҭҵааратәи рсериақәа ҳәа. Ажурнал еиднакылоит ҳҵарауаа рыҭҵаамҭақәа, рыстатиақәа, иара убас ркьыԥхьымҭақәеи арецензиақәеи. Арҭ аномерқәа ирнылеит Урыстәылатәи аҵарауаа русумҭақәагьы. Урҭ зегьы Аԥсноуп изызку. Уажәы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аредакциа аҭыжьырҭатә ҟәша аусзуҩцәа ажурнал анаҩстәи аномер аҭыжьра азырхиара иаҿуп. Амш бааԥсқәа инарымаданы, аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа амашьына рныҟәцаҩцәа рахь аҳәара ҟарҵоит амҩаҿы аццакра аадмырԥшырц азы. Абас еиԥш иҟоу амшқәа рзы амҩатә ԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп, асы анауа атранспорт хкы аныҟәашәа иагырхатәуп излауала, амҩадуқәа рҿы амашәыр ҟамларазы. Иара убас амашьына рныҟәцаҩцәа агәҽанызаара аадырԥшыроуп амҩа ихызҵәо ашьаҟауаа рганахьала. Ашьаҟауаа ракәзар, амҩа ихҵәара аан имыццакыроуп, аиасра азин шыҟоу агәра ргароуп. Автомобильтә инспекциа аусзуҩцәа амашьынарныҟәцаҩцәеи ашьаҟауааи ирабжьаргоит амҩатә ԥҟарақәа ӷәӷәала рықәныҟәара. Амҩадуқәа рҿы ауадаҩрақәа ирықәшәо аӡәыр дҟалозар, иарбан аамҭазаалакгьы урҭ ацхыраараз автоинспекциа аҟәшақәа ирыдҵааларц рылшоит абри аҭелқәа рыла: 222 51 17, мамзаргьы 002. Над автомобилем и ДТП. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жәабран 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәаба-асаба леиуеит, ашьха ҭыԥқәа рҿы асы. Амҩақәа рҿы иҵаауеит. Уахынла 3 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.